wa, ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ kơmơi kiăng pơđŭng đĭ hăng tơlơi ră ruai Dega News kơ ană ƀôn sang ta brơi ta thâo klă ƀuh pơñen kơ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ phung Yuan. Yua anŭn met wa ah, abih bang kơ tơlơi ta ƀuh ƀơi lŏn anai. Mơ̆ng thun ngơ̆t ñu ngă kơtang tĭt tơjuă ƀing pô đaŏ lơ̆m mă lŏn ala. Laih plư kơ ană ƀôn sang ta pơđĭ ƀing pô ngă khua, laih pơđĭ pô ƀing tha čang yang, laih pơđĭ ƀing pô đaŏ laih ngă mục sư. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh klă anŭn mơ̆ng thun anai, thun anai mơi brơi brơi ih ƀuh klă laih thâo pơñen kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai tơlơi anai ih ƀuh klă kơmơi kiăng pơđŭng đĭ mơi pơdah kơ tơlơi hơdip. Anai lĕ mơi mă tơlơi pơhing mơ̆ng Đại Á Châu Tự Do kơ tơlơi ră ruai mơ̆ng hla pŏk ñu kơ brơi ană čar kơmar ƀuh. Yua anŭn anai lĕ mơi brơi mơi răk laih dơ̆ng ƀuh pơklă thâo pơñen hăng tơlơi arăng ƀuh tơlơi soh ñu. Yua ngă sat ƀing pô đaŏ. Laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phiăn, keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih ƀơi kơnưl pô phat kơđi. Yua anŭn ñu lĕ anai, Ngày Nhân quyền Quốc tế, ngày mùng 10 tháng 12 năm Việt Nam gia tăng đàn áp tôn giáo từ năm 2020. Việt Nam là một trong những quốc gia Đông Nam Á có hồ sơ nhân quyền tồi tệ. Có trụ sở Việt Nam, số tù nhân lương tâm cao hơn bất cứ nước nào khác. Ông Peterson, phó giám đốc phần bán châu Á của tổ chức theo dõi nhân quyền của quốc tế, Human Rights, đã phát biểu với RFA như vậy nhân Ngày Quốc tế Nhân quyền ngày mùng 10 tháng 12 năm nay. Họ chính quyền áp bức đàn áp những người theo Đức Chúa Trời. Và lại từ năm 2000 đến đây, ngày 14, từ năm 2000 đến đây là ngày 14 năm, đối với những ai muốn thực hiện quyền dân sự và quyền chính trị cơ bản của con người như tự do ngôn luận, tự do biểu đạt, quyền lập hội và quyền tụ tập không cần được chính quyền cho phép. Anŭn ta ƀuh lu mơta ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ta rơkâo, lĕ rơkuh kâo hơnai lĕ ñu mă krư̆ abih bang kơ tŭ anŭn. Anŭn met wa. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng brơi đĭ, yua dah kơ ană ƀôn sang lĕ rơngai, tơlơi đaŏ, ƀing hlơi mŭt kơ tơpul Yuan, brơi Yuan brơi ñu 1 triệu, Yuan brơi ñu 1 rơtuh, Yuan brơi 1 lít ia rơpai. Laih sa hruh ngot, ñu lĕ lŏn ala Việt Nam ăt yơh. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ pô pơhiăp kơ tơlơi ƀing čar arăng mă ƀuah tơ ñu abih bang bruă kơ ñu mơ̆ ngă. Của giám sát nhân quyền Human Rights Watch đã phát biểu với RFA như trên nhân ngày Quốc tế Nhân quyền 10 tháng 12 năm nay. And is sentencing people to extremely long prison terms. Họ tống đạt những án lệnh nặng nề 12 đến 14 năm đối với những ai muốn thực hiện quyền dân sự và quyền chính trị cơ bản của con người như tự do ngôn luận, tự do biểu đạt, quyền lập hội và quyền tụ tập không cần được chính quyền cho phép. Đây là những quyền được ghi rõ trong Công ước Quốc tế về dân sự và chính trị mà Việt Nam đã ký kết nhưng lại cố tình không công nhận, không tôn trọng và không thực hiện bao lâu nay. Anŭn ih ƀuh, abih bang bruă ñu ƀu hmâo thực hiện lĕ mơ̆ng hlâo truh anai ñu mơ̆ tŭ kơ tơlơi anai. Yua anŭn hơnai ih ƀuh mơ̆, ñu nao kơ čar arăng, ñu kiăng lợi dụng kơ čar arăng đôč. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, đây là những quyền được ghi rõ trong Công ước Quốc tế về dân sự và chính trị và Việt Nam đã ký kết, nhưng lại Việt Nam cố tình không công nhận, không tôn trọng và không thực hiện bao lâu nay. Lu thun lu blan anai ñu abih bang bruă ñu ƀu thâo tŭ ư, laih dơ̆ng sui thun truh anai ñu ƀu hmâo tŭ ư sa mơta kơ tŭ. Kơ lĕ pơčan. Anŭn anai arăng ču xem xét, arăng tŭ tui duah tui sem kơ lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam hơnai hiư̆m pă ñu jing. Anŭn mơi dŏ pơdah brơi ih ayŏng adơi met wa brơi ih ƀuh klă thâo pơñen. Lu lu mơta ta ƀuh hơdră kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Sơkai anŭn, ông ñu iâu ông Peterson anŭn lĕ. Ñu iâu anŭn quyền con người ở Việt Nam chẳng những không được thăng tiến mà còn trở nên tồi tệ hơn. nữa. Đặc biệt trong bối cảnh năm 2020 với kinh tế toàn cầu chao đảo và dịch bệnh COVID-19 hoành hành khắp nơi. Ih ƀuh yơh. Ñu tơdah ñu tui lu mta hơnai arăng tơlơi trơ abih bang bruă ñu kiăng tơlơi anai lĕ, ih ƀuh tơlơi sĭ mlĕ. Hăng tơlơi kơman tưp, tơlơi rŭng răng hlâo dih truh hơnai hiư̆m pă. Arăng lui reh mơ̆ ñu. Arăng kăng djru kơ ia jrao, djru kơ prăk mah ñu hiư̆m pă, ñu ƀu thực hiện kơ bruă. Abih bang bruă arăng ngă ñu hiam, arăng kiăng ñu thâo plih, kiăng ñu thâo krăn, kiăng ñu thâo đĭ pia kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô arăng kiăng anai. Samơ̆ abih bang bruă kơ ñu mơ̆ ngă kơ tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi anai dơ̆ng, năm 2020 là năm chứng kiến nhiều vụ bắt giữ và những án tù nặng nề dành cho những nhà hoạt động, những nhà báo độc lập, những blogger Facebook dám đưa lên mạng những ý kiến trái chiều với chế độ. Theo thống kê của người bảo vệ nhân quyền, tính đến ngày 30 tháng 3 vừa rồi, năm 2021 vừa rồi, chính quyền Việt Nam đã bắt giữ ít nhất 258 tù nhân lương tâm trong các nhà tù hoặc các hình thức giam giữ khác nhau. Tơlơi chính thức giám sát anai arăng thâo kơ tơlơi ñu mă krư̆ hơnai lĕ ƀing tù nhân lương tâm, ƀing tơpul ană ƀôn sang ta ka ƀu lĕ ôh, anai ană tơm anai ƀing tơpul Yuan ñu đôč anai. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu pơdăp ƀu hmâo čih mă răm ar ôh. Yua hơget lĕ, ñu ƀu brơi thống kê abih. Ih ƀuh yơh. Ƀing hmâo anăn ƀing anai ƀing tơpul Yuan ñu, Yuan ñu kơ lĕ. Yuan ñu lĕ abih bang tơlơi ƀing tơpul Yuan ñu lĕ ñu hmâo, ñu mă, ñu pơdah đĭ rup ñu thâo. Đa mơ̆n mơ̆ng huyện mơ̆ng xã anai lĕ, ñu ƀu dưi pơdah kơ ană ƀôn sang, mơnuih ta ƀar thâo. Anŭn tơlơi hluai ñu kiăng taih, taih kiăng čăm, čăm kiăng djik djik, tơm ƀing hmâo anăn lĕ ñu ƀu khĭn ngă ôh. Kơnơ̆ng ñu giam cầm đôč yơh, ƀuh yơh. Ñu lĕ soh tơlơi phiăn ñu, ñu kơ quyền ñu mă. Samơ̆ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta hmâo mơ̆. Ƀu hmâo. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆ tơwa, tơlơi mơi kiăng ih ƀuh klă, thâo pơñen kơ kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Anŭn kâo răk kơ tơlơi Yuan ƀiă dơ̆ng. Họ, chính quyền áp những án tù nặng nề từ 12 năm đến 14 năm đối với những ai muốn thực hiện quyền dân sự và quyền chính trị cơ bản của con người như tự do ngôn luận, tự do biểu đạt, ih ƀuh yơh, quyền lập hội, quyền tự nguyện, không cần được chính quyền cho phép. Ông Brinson cho biết hồ sơ Việt Nam đã lưu trữ trên trường quốc tế, Việt Nam đã vi phạm của bộ luật nhân quyền trầm trọng, càng ngày càng tồi tệ hơn. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu arăng pơdah, pơdah kơ tơlơi anai lĕ arăng thâo kơ abih bang kơ arăng tơm ƀơi anŭn lĕ samơ̆ tơdah hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu ngă lĕ ñu ƀu plih ôh. Msĕ hơnăn anăn anăn anăn. Kơnơ̆ng ñu rŭng tơ ñu mơ̆ng anŭn lĕ čar ring kah arăng ƀu dŏ jum kơ ñu pô. Yua anai yơh. Anŭn ta lăng nhân quyền đơn giản pơmă. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ƀu thực hiện, yua kơ lĕ ñu tơdah ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền tôn giáo anai lĕ có thể ñu mất nước vẫn đã có đảng. Anŭn ñu pơrơngiă chịu rơngiă đảng, ñu chịu rơngiă nước, ñu kiăng tui yua đảng ñu. Ih lĕ đảng ñu thâo hơdip ñu mơ̆ hă. Yua anŭn tơlơi kơ đảng cộng sản hơnai Việt Nam ñu chao đảo vì cuộc sống. Leh dơ̆ng kinh tế ñu hmâo đĭ pơyơr ôh. Leh kơ ană ƀôn sang ñu lu tơlơi tham nhũng tham ô ih ƀuh. Ñu thâo lŏn čar Việt Nam thâo hlâo dơi ñu lĕ ƀu thâo plih tah. Ƀu đaŏ ñu hmâo ngă bruă anet ñu ƀơ̆ng anet mơ̆n. Ngă bruă prŏng ñu ƀơ̆ng prŏng, hlơi dŏ sang krư̆ ñu ƀơ̆ng prăk sang krư̆ mơ̆n. Ƀing công an dŏ wai mơnă ñu ƀơ̆ng prăk sang mơnă mơ̆n. Pơ ƀing dŏ amăng să ñu ƀơ̆ng prăk amăng să, ƀơ̆ng prăk lu amăng să mơ̆n. Pơ ƀing ană ƀôn sang ƀing djơ̆ yâo. Ƀing sĭ lŏn plơi pla anai dih ñu pă, chịu sĭ lŏn ñu hmâo tơlơi hơdip. Pơ hmâo tơlơi hơdip đa ñu sĭ lŏn anŭn mă bruă čar arăng. Pơ mă bruă čar arăng pơ lŏn sĭ leh ƀu hmâo anŭn dŏ ngă čar lŏn čar arăng yơh. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kơ pơdŏng đĭ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi ñu ngă hăng tơlơi ană ƀôn sang ta jing ƀu thâo anŏ kơtŭn leh dơ̆ng hăng tơlơi thâo ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn ñu lĕ lăm lơ 10 Blan 5 năm 2002, Viện Kiểm sát Nhân dân Việt Nam đã truy tố rất nhiều người đã hoạt động nhân quyền, bộ luật dân sự trong nước Việt Nam. Lu mơnuih ñu tŭ mă truy tố hơnai arăng ka công khai. Ñu tŭ mă ñu ka ƀu hmâo chính thức bằng chứng, ñu ka ƀu hmâo kơ lĕ ră tòa, ñu tŭ ngưng, ñu tŭ huĭ kơ tơlơi arăng pơdah kơ tơlơi soh ñu. Kơ blan anai. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Arăng sĕt ñu mơ̆ng tơlơi ƀu hăng tơlơi ñu ngă sat kơ ƀing tơpul, pơdah hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, laih dơ̆ng kiăng hmâo rơngai hăng tơlơi tui duah sem hăng tơlơi tŭ ơ hăng tơlơi phui ƀơ̆ng. Anŭn ñu lĕ vụ tấn công vào năm trước là bởi anih Đồng Tâm xảy ra khi những tranh chấp về đất đai giữa hai người dân và chính quyền Hà Nội chưa được giải quyết, vụ án đã bị nhiều tổ chức nhân quyền quốc tế, Mỹ và EU chỉ trích vì thiếu minh bạch. Anŭn tơlơi anai pih păng bruă anai sui laih. Ñu đa ñu pơdŏp hĭ đa ñu ƀu hmâo công khai, tơm quyền lợi kơ ñu lĕ ñu dŏ pơdah, tơm ƀu hmâo quyền lợi kơ ană, tơm quyền lợi kơ ană plơi pla lĕ ñu pơdŏp hĭ pih păng. Anŭn arăng dŏ truy tìm pih păng ñu pơdjai lu mơnuih ƀơi anih vụ Đồng Tâm. Vụ Đồng Tâm lĕ hmâo dua čô, lĕ tơm čô hăng tơlơi vụ tử hình, hăng tơlơi pơdjai. Ñu ngă yua soh. Lŏn anŭn lŏn kơnuk kơna ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀai čih kơ ană ƀôn sang ta. Ta hmâo tơlơi tui sang ta lĕ tui hlơi ñu kiăng ngă. Anŭn anai mĕt wa, tơlơi anai kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă blai hlâo pih mông laih, mông mơnit mông kơmơi đung đĭ hăng tơlơi ră ruai đĭ kơ anih kơ ană ƀôn sang ta brơi ta ƀuh klă. Thâo pơyơr kơ tơlơi hơdip phung roh, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu tơlơi ñu pơtĕč dar, tơlơi plư, tơlơi ñu ƀlŏr, hăng tơlơi ñu huĭ kơ arăng, ră anai arăng kiăng tlưh kơ đảng ñu. Bơni ta ƀă anih, ta ƀă blai.